Vawisuna hin Pathien zarin naipang te te hei hi Pathienin ei lawm an nei ta. Hang kan Saibual, Thuruk ne Tuidam, Saizawl rikopin mahin Khliehriat Biate Presbyterian Koindanga inkhawm thei naw hei hin ki ina hin Khliehriata kin inkhawm ngai a ni ta. Hin taka mipui i um hi naipang te hei ni khawm selan, anmani hi Pathien ni tina inkhawm ngai hei hi 80 ka ne 100 ka sung kin init ual ngai a ni ta. Vawni khawm hi 70 ka rithoka 90 ka sung chu i ni nget ranga i tung kin ni ta ni khawm selan, i dawrgam kin init rang hi ti hi mi zon la tep thap mang unga. Naipang fel tak tak hei hi Pathien zarin Sunday School khawm hi fe thei khai naw ni khawm selan hi muna hin ki ina mipui ribu khawmin kha Sunday School an khaw chita hin fe thei naw khawm selan Jisu Krista riminga san inrikna hei init chikin naipang hei hi taksa thiemna tieng bang ni loin, rasa tieng khawm i thuar mai rang hei ei poimaw sikin, mi puitling hein ei thaw ngai ang kan ṭantu hei, ei i ti ne Bible tepa ṭawngṭaina nei rang a ti hei, cheri vong rang a ti hei, special item hei, a chang spell hei, thawlawm i lan hei, a reng ka rimangna hi rikip tak kan Pathien ni tina hin i mangpuiin i inkhawmpui ngai an ni ta. Anni hei hi an fel tak tak a, rasa ne taksa tieng hin an hong thuarin ki mu a kha sikin Pathien khawm hi i naipang te hei la hin roinpuina a i lang a ni ti ti hi ei hriet a. Hang kan mi rama um ni khawm ei lan, ei umna chitin rengin puma pa Pathien hi a um mai a. A sikin ei mani hin a mun ei siama a ni tin chu a mun pial biakin ne biakin ni naw khawm a hin nitin hin Pathien chu roinpuiin ei um mai thei a ni ti kha ei hriet rangin a poimaw a. A sika khan i ringnun i tam tak ka buaina hung i ṭang lai a hin khawm ei zuk i ti nuam taka chu ei umna chitin renga hin Pathien i sawn hi ringil nawmin i ti hi. Oho! Vawni khawm hi kin lawm tak tak i ti entirna rangin i chatui inna hi kin i siam a ni ta. Chatui inna hei hi kin nei zoia a ni tin chu tarik 7 ka June thla a khin rachang spell ne la sak rasiakna hei khawm hi kin i nei rang a ni ta. Hi hin naipang sacrament la fa naw mur ti hi rasiakna chu i ṭang rangin an sika a ni tum a ni ta. Hang kan Pathien ni tina hin rachang spell rang ne thawlawm rafung rang ringot khawm hi rchu zela a ni rchu ei ni. Hang kan ei naipang i fel tak tak hei hi ei naktuka ei sun ma ei khawtlang ei ram ne nam ta ranga ruoitu la hung chang rang an ni sikin ei naipang te hei hi a tun an ringnun ei siampuia a ni tin chu nakana chu ei ram chu invar ei ni rang a ni ti hi ei hriet nget rangin ki nuam a. A sikin vawnin ta nai tesen ei ti hei hi naktuka chu ei intak ringepa ne ruoi rangtu a ni sikin a tun anni hei hi ei enkawl inṭhat naw a ni tin chu naktuka ei ram ne nam ṭhatna ne tluntu an ni thei sikin a sika khan i result ngei ei hin Pathien zarin i naipang te hei hi rasa ne taksa lama thuarna ṭha a thuartu an ni theina rangin ei ṭawngṭaina hei khawma ringel le loia ne sansa ngai rangin i Thuruka rithoka naipang hei, Saibuala rithoka naipang mi 60 chungtieng kin um a, i Tuidama rithoka hei, Saizawla rithoka hei, ante Kulpui tienga rithoka khawm kin um sa a. A sikin i naipang hin reng ka Pathien riminga nen ne i san mai rang khawmin nangni ki ngen sa a nih. Mai. En ro. An mani hi Ulian Wal Paul an nih. Thu pe to ho. Thu pe to. An rup ta.